May ayam dan. Lagi niya nagkaputi sa bela kakapsat kinigayem oh. Nawara-wara dan. Nagano dan mapandaya apare. Naano dan. May gawid yung sulbabidan. Oh, talaga very excited na mga kaibigan kapatid. So, ito yung kapsat, ito paayayam dito yung mabalintay ng upaan nga sulbabida. Ito yung Madungan Dam. So, ito yung Madungan Dam ng kunada nga sarsarong karan dagiti artista o may dag-shooting dito yung kapsat kinigayam Ilocos Norte. So, thank you very much kada kayo amin mga kaibigan kapatid. So, Digitoy kampo, Bueno Cottage, tayo ditoy Madungan Dam. Praise the name of the Lord. Hallelujah, Jesus. God bless us all. We praise your name, God. Duma-duma, nadagiti game si Jebanger. Nadagiti paayayam jay. So, nagpintas iti adventure iti Ilocos Norte.